Hai begulai enggau aku sekali tu uhh kitai mindah ka jerangau. Okay jerangau tu udah besai ka pindah ngagai uhh pasu. Kelimpah ari jerangau kitai mega bisi uhh kunyit hitam din ah. Nyadi keterubah kitai mindah ke jerangau nyadi nama ti mesti bisi ba jerangau tu mesti kitai nyimpan iya uhh tanah uhh tanah uhh baka ne tu ukai tanah endar tu adalah humus okay diambi ari tebing tasik diambi ku ari nya humus tu uhh simpan humus udah kitai simpan baja tai manuk udah proses tu baja tai manuk udah proses udah proses orang. Okay. Simpan tu mas baru. Tu uh, tanah mega dibeli aku lazy soil. Campur ke tepung dulu baru. Kita ngambil siti tu. Ke besai amat tu. Okey, tu iya. Jerangau merah. Ti misah ka iya. Meh akar. Hmm. Okey, tu iya. Okay. Uh, tu jangau merah ti udah ditanam ku kira dua bulan ti udah. Uh, lama uh, laban tu suba di pos Mayuh mati nasib ga bisi siti dua ke idup okay uhh aku nyangka enda tumbuh laban pos diatu pedis amat musim PKP eh uhh mayuh barang tu tadi delay datai. Tu suba nyu mayuh luluh udah okay sepun tai pindah ka kitai. Kitai ngenah ka kedua. Oh, nama ti tumang deh. Hmm. Hmm. Tu. Hmm. Hmm. Okay. Hmm. Okay. Kita meda kita meda jerangau tu iya sigi nadai ba batang. Iya terus tumbuh ari baruh nyin terus daun ne. Okay. Okay, meh kita madah ka meli. Aku enda ulih nyaut laban aku pun baru nanam iya tu. Baru nanam baru bisi uhh baru bisi lepas tu terus nyual ngagai orang neh. Okay uhh nya mih. Uhh. Okay, arap ke tumbuh manah. Okay. Jerangau merah. Okay. Ya. Kita ngisi ti kedua. Isi tanah. Meri baja tai manuk. Baja tai manuk ti udah proses. Sebiak tu 50 kilogram. Eh 50 ringgit ba. 50 kilogram. Mar ga baja tu. Jadi tu baja tai manuk bedau proses. Tu udah proses beli ku suba. Okey. Tengok uji nanam tu. Ha. Simpan panah. Okay. Okey, tu yang kedua. Hmm. Jarang nyau merah. Kita ngisi yang ketiga. Okey. Pun ti keempat. Hmm. Okey. Satu tiga. Gimit mai. Hmm. Jarang ngambil. Okey nya aja. Okey ila kitai betemu baru meda pemesai pemansang iya arap ke tumbuh enggau manah. Okey uhh jerang enggau merah. Enti iya bisi nyadi ila ila ku madah sapa kita ti ka meli iya lah. Tang diatu baru berapa pun aja au. Okey nya aja ari aku malala minta kita sama subscribe, share, like beri komen okey mung ni cara kita nanam jerang enggau merah ngagai kita au. Okey terima kasih.